Swastiastu. Pada hari ini, saya sampaikan proses kegiatan pembelajaran siklus 2, khususnya di dalam kegiatan pendahuluan, saya menggunakan WA Group. Nah, di dalam WA Group ini, pertama saya memberikan salam Om Swastiastu untuk pembukaan pembelajaran di WA Group. Selanjutnya, siswa merespon dari salam saya. Setelah itu, saya memberikan absensi dari Google Form. Nah, selanjutnya, menyuruh siswa untuk mengabsen di dalam Google Form tersebut sambil pembelajaran berjalan. Nah, setelah itu saya memberikan sebuah apersepsi tentang gambar, ya, bisa dilihat di WA Group, di mana di situ juga saya menanyakan bahasa apa yang digunakan oleh siswa jika berbicara sama guru di dalam menggunakan anggah-ungguhing basa Bali. Nah, selanjutnya juga bahasa Bali yang bagaimana digunakan oleh guru kepada siswa pada proses tersebut. Nah, di sini juga sudah dapat dilihat di dalam WA. Jadi, dari pertanyaan tersebut, siswa mampu memberikan respon yang cukup baik, ya. Jadi, melalui proses ini, proses pembelajaran pendahuluan melalui WA, itu dapat dikatakan sudah berjalan dengan lancar. Nah, di dalam hal ini ada beberapa jawaban mengenai pertanyaannya itu, ada yang mengemukakan menggunakan bahasa alus sor, ada mengemukakan menggunakan bahasa alus singgih, ya, dan ada menggunakan bahasa alus kepara. Nah, di sini juga ada beberapa siswa yang sudah benar menjawab, yaitu di mana siswa di dalam berbahasa, ya, dengan gurunya, dia menggunakan bahasa alus singgih. Dan sementara gurunya itu menggunakan bahasa kepara atau kesamen. Pada kegiatan inti, saya memberikan siswa itu untuk berdiskusi pada Padlet. Nah, di dalam Padlet ini saya sudah sisipkan sumber-sumber ajar, baik itu dari Blogger, YouTube, dan juga ada PPT PowerPoint mengenai anggah-ungguhing bahasa Bali yang saya sudah unggah dan sisipkan di dalam Padlet. Nah, jadi di sini siswa selain dia berdiskusi secara aktif dengan mengklik tanda komentar pada Padlet tersebut di masing-masing kelompok, di sini juga siswa dapat melihat materi ajar yang sudah saya sisipkan dalam Padlet tersebut. Nah, kemudian siswa juga bisa bertanya langsung kepada saya selaku guru di dalam Padlet tersebut. Jadi bisa dilihat ada komen dari siswanya, itu merupakan sebuah pertanyaan yang mungkin belum diketahui oleh siswa, kemudian saya sudah meresponnya. Jadi di dalam interaktif dalam Padlet ini sangat luar biasa sekali menurut saya. Jadi dengan proses daring menggunakan Padlet di dalam diskusi, ini akan bagus sekali. Jadi walaupun kita melihat siswanya berdiskusi jarak jauh dari Padlet ini, kita bisa melihat secara langsung kegiatan mereka itu seperti ini. Nah, di dalam kegiatan inti, setelah proses diskusi di dalam Padlet, saya lanjutkan ke presentasi kelompok yang di mana saya lakukan di Google Meeting. Berikut presentasi kelompok di dalam Google Meeting. Selamat menyaksikan. Inggih, alit-alit sareng sami, inggih, duaning sampun panemaya galah puniki jam 3 puniki Pak absen dumun malih, wawanin Pak absen. Nggih. Diastun ring Google Form sampun ngabsen. Inggih. Pak wacak siki-siki dumun, sami sinahang déwékné. Nggih. Idupang, onang kamerané. Ni Putu Dania wénten? Tiang, Pak. Nggih, Dania pun wénten. Putu Aprilia Suari? Oh, nggih. Nggih, suarané kari mute nika wau. Adriana. Tiang, Pak. Adriana. Nggih, tiang, Adriana. Pak. Ni Kadek Ita Putri. Tiang, Pak. Ana Agung Istri Yunda. Tiang, Pak. Nggih. Tiang. Nggih. Nggih. Ranalia, Eni Ranalia. Tiang, Pak. Nggih, sampun wénten Eni. Selanturné Dwi Widnyani. Dwi? Sampun, Pak. Nggih, Gusti Ayu Selvia. Suarané. Nggih, suksema. Selanturné Ika Fortuna, Ika. Tiang, Pak. Putu Ayu Suarningsih. Tiang, Pak. Dinda Maheswari. Tiang, Pak. Nggih, pun wénten. Komang Ayu Ning Bintang? Inggih, tiang, Pak. Kian Bintang, nggih, Bintang. Pun. Suksema. Risma Upita. Tiang, Pak. Inggih, Risma Upita sampun. Meliawati. Tiang, Pak. Nggih, Meliawati sampun. Nia Andini. Tiang, Pak. Nggih, selanturné Gung Mirah sampun nggih, wau nggih, pun rauh Gung Mirah. Gung Mirah sampun. Nggih, kirang langkung sami saking 19 nika nénten rauh malih kalih. Nggih, nika. Inggih, alit-alit sareng sami, nggih. Ring sajeroning kawéntenan mangkin, ring kawéntenan ajah anggah-ungguhing basa Bali, sané mangkin Pak lanturang malih puniki. Panunas kelompok sané sayaga, kelompok 4, sira kayun durusang, presentasiang pikolih asil kelompoknyané durusang. Nggih, kelompok 4, sira? Ika. Nggih, durusang Ika, nggih. Durus. Kawéntenan anggah-ungguhing basa ring wacana punika sané kawedar manut kelompok titiang inggih punika nganggé basa alus mider. Duaning ring sajeroning wacana nika makéh kekeniang kruna alus mider. Ring dija sangkai punika ritatkala ngawedar kadirgamayang kekantenan sareng pamiarsa. Janten sampun yéning kadi nika nganggé alus mider. Yan pamiarsa kan makehan nika anakné ten wangsa jaba manten. Nénten Rika Pradéwa, Pragusti miwah Brahmana kadi punika. Nggih, sampun, Pak. Inggih, penampéné Ika sampun becik punika. Nunas dumun sira kayun mataken utawi wénten sané jagi mataken dumun durusang. Sira kayun. Wénten ké sané mataken? Ten. Tiang, Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Gék Mirah, durusang Gék Mirah. Tiang mataken, Pak. Sujatiné tiang dereng ngerti sané kawedar oleh kelompok 1. Ring wacana 1, Nyonya Intai nika nganggo basa alus mider uling dija kacingakin nika, Pak? Nika pitakené becik pisan punika, Gék. Nah, uling dija nika tawang nika alus mider ring wacana I Nyonya Intai. Nah, ring kelompok 1 sira kayun nampénin. Kelompok 1 ya. Kelompok kuda nika wau? Kelompok 4 nggih. Oh nggih, kelompok 4. Napi nika, nggih, penampéné durusang sira kayun nampénin. Tiang, Pak. Sira Gita. Oh nggih, durus Gita. Nggih, nggih, durus Gita. Kacingak ring sajeroning kawéntenan-kawéntenan basa sané kawedar, punika wacana I Nyonya Intai punika wénten punika sakadi kruna-kruna sakadi kacaritayang, kruna nénten lan kruna rauh. Nika nyihnayang ring sajeroning kawéntenan bahasané kasinahang nganggé bahasa alus mider. Inggih, nggih, sampun becik punika antuk Gita, suksma Gita, élingang punika. Nggih, éling semeton sami, nggih, alité sami napi sané katampénin olih Gita, punika biasannyané ring sajeroning wacana-wacana sané ngranjing. Basa alus mider, ketahnyané nika, kruna-krunané punika nganggé kruna alus mider, sakadi kruna rauh, nggih, nénten, nggih, miwah sané tiosan, sané kawedar olih Gita iwau nika. Nggih, kadi asapunika wénten malih matakén? Indik napi sané kabligbagang wénten? Wénten? Ten, Pak. Nggih, ya. Sampun. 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 Nah, mangkin sira kayun nyutetang dumun ngeninin indik daging pabligbagan. Ingat, isi diskusi, daging pabligbagan. Nggih, durusang sira kayun punika nyutetang. Siapa mau menyimpulkan hasil diskusi? Pak. Silakan, durusang. Sira? Nggih, Gusti Ayu Silvia. Nggih, Gusti, durus Gusti Ayu, durus. Prasida cutetang titiang pabligbagané mangkin. Sané kapertama, kawéntenan ngresepang basa ring wacanan I Nyonya Ingtai. Sané kaping kalih, ngresepang kawéntenan lengkara manut anggah-ungguhing basa ring negepin lengkara. Sané kaping tiga, miwah ngaryanin lengkara mabasa Bali. Nggih, sampun, Pak. Inggih, patut pisan punika. Nggih, né tiosan ampun resep nika? Pun. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak nunas ring alit-alité makasami, nah mangkin Pak nunas, sira kayun nyutetang daging ajah. Jadi, menyimpulkan keseluruhan, ya, dari materi anggah-ungguhing basa. Mencoba dumun, Ya. Nggih. Nia. Ya. Nggih, Nia. Nggih, durusang Nia Andini, durus. Nggih, Pak. Prasida cutetang tiang daging ajah manut titiang. Madasar antuk pamargi ajah punika, pinaka silih satunggil ngeninin indik anggah-ungguhing basa wantah kawagedan mabasa nganggé sor singgih basa Bali. Maosang indik basa Bali, basa kadi basa Bali punika pinaka ceciren utawi identitas iraga dados jadma Bali. Ri sajeroning basa Bali, wénten undag-undagan basa sané ketah kabaos anggah-ungguhing basa Bali. Ngawigunayang anggah-ungguhing basa puniki pinaka silih tunggil cihna iraga mabebaosan nganutin genah utawi nganutin linggih iraga soang-soang. Ampun, Pak. Inggih, sampun becik pisan punika napi sané sampun kawedar olih Nia. Nggih. Ring sajeroning kawéntenan ajah ring anggah-ungguhing basa Bali punika, patut pisan punika, ring dija punika pinaka silih sinunggil kawagedan mabaos. Yén iraga maosang anak sané kasungkemin utawi yang dihormati, nika iraga nganggé basa alus singgih. Nggih. Yéning iraga nlatarang déwék iraga majeng ring anak sané kasinggihang, patutné iraga nganggé basa alus sor. Nggih. Selanturné, yéning iraga mabaos majeng anak sané déréng kenal, patutné iraga nganggé basa madya. Rikala iraga nguncarang basa ring sajeroning kawéntenan ajeng anak akéh, patutné iraga nganggé basa alus mider. Nggih. Nah, nika makasami sinalih tunggil kawagedan mabaos. Nika Pak nunas sami resepang punika ring sajeroning kawéntenannyané. Selanturné, nggih, sedereng Pak puputang, ring rahina jagi rauh, Pak nunas makasami melajah ngeninin indik aksara Bali. Nah, naler, malih bobosan nika wénten punika tes evaluasi, malih bos karyanin. Nah, nika Pak nganggé punika tes saking Google Formulir. Dan nggih, kadi asapunika prasida icénin Pak alit-alité rahina mangkin. Indik daging ajah anggah-ungguhing basa Bali. Nggih, sané mangkin Pak puputang antuk parama santi. Pak nunas, nggih, Nia pimpin parama santi, Nia pimpin parama santi. Nah, durus. Parama santi. Om Santi, Santi, Santi.